Chicos, hoy día estamos en un nuevo video y vamos a hacer, ¿se acuerdan ayer que hicimos este calendario ayer? Quedó súper chulo. Bueno, no lo he rellenado todavía. Bueno, ayer hicimos esto, hoy día vamos a hacer, bueno, ahora lo hice un poco apurada, pero lo vamos a hacer más bonito porque lo hice un poco apurada. Acá adentro puedes guardar tus cositas. Y en vez de hacerlo de esto, que tuve que hacerlo rápido, vamos a hacerlo de conejito. Sí, de conejito, ya. Vamos a hacerlo más bonito que ahora, ya. Bueno, espera un momento. Voy a hacer un pequeñín. Bueno, algunos materiales son sencillos, otros a lo mejor lo tienen y otros no. Bueno, el primer material yo creo que está en la librería. Yo compro los materiales en una librería que está a unas cuadras de aquí en mi casa. Está súper cerca. Y compro todos los materiales. Bueno, esto lo tenía de antes. Una goma eva de cualquier color que ustedes quieran. El color que ustedes quieran. Yo voy a hacer de este color como piel porque hice un conejito. Esto lo hice a la rápida. Vamos a hacerlo un poco mejor, obvio. Ya. Una goma eva, un escoche negro o silicona caliente. Que la silicona caliente, yo tengo la pistola, pero no tengo la silicona. Bueno, después conseguiré unas cuantas. Después ya, unas tijeritas y lápices Sharpie de color que ustedes quieran. Y bueno, comencemos este video. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es como hacer unas vueltitas como de conejo, como las de conejo, o el animal que ustedes quieran hacer. Después la mejoraremos porque obvio que no me va a quedar tan bien. Bueno, vamos a recortar y hacer la forma del conejo. Y seguimos la línea hasta abajo, hasta que quede recto. Bueno, aquí se me descortó un poquitín, pero ya lo arreglamos. Bueno, lo otro que vamos a hacer, espera un momento que aquí tenemos el primer paso listo, que son las orejitas. Pero tengo un problema aquí, que esto me queda un poquito, la oreja de un lado me queda un poquito mal. Hay que tratar que la orejita nos quede perfecta, o iguales, casi iguales. Me quedaron un poquito casi iguales, bueno, no tan iguales, pero me quedaron un poco iguales. Ya. Ahora vamos a colocarlo más recto. Y yo creo que en un rato más voy a subir otra manualidad. Que como tengo vacaciones, voy a aprovechar de hacer hartas manualidades. Después lo doblamos. Después esto lo doblamos hasta en la cantidad que ustedes quieran que sea su bolsillito. Ahora vamos a estar el scotch negro o silicona caliente. Lo recortamos, le hacemos la vueltita que ayer les dije, esa vueltita así. Bueno, déjenme recortar un poquito más el scotch porque ya le dan vueltita. Y antes de pegarlo, vamos, déjenme el scotch aquí, vamos al bolsillito. Aquí le vamos a hacer una vueltita. Esta vueltita, aquí está. Vamos a hacer a nuestro conejín o nuestro lo mismo que sea. Pero ese es un animal favorito. Mi animal favorito es el conejo. Bueno, también el perrito
Además tengo un perrito y después se los muestra y no se los voy a mostrar por la batería. Este scotch, no puedo ocupar scotch transparente. Lo probé de antes que me despegaba. En cambio este no se despega. Se despega pero muy poco, casi nada se despega. Ahora lo vamos a cargar. Una vez ya cargado, vamos a pegarle. Vamos a ocupar más scotch. Y miren, así es nuestro. Y por las orillitas le pegamos un scotch y después lo volteamos. ¿Ya? Hacemos eso con los dos. Lo siento que no tenga la música. No pude hacerlo. Ayer lo pude hacer. Lo siento, pero no pude. Bueno, ahora una vez hecho eso, lo volvemos a en la parte del bolsillito. Y ya está listo nuestro bolsillo. Podemos meter cualquier cosita. Cualquier cosa. Ahora vamos a hacer la parte, la parte del conejo. Yo voy a ocupar, a ver si lo encuentro porque tengo tantas cosas. Antes la vi. A ver, este Sharpie que la ve. Ya, voy a ocupar el Sharpie rosado para hacer algunas cosas. Este descartador que está un poco más gaseadito para hacer las... No, mejor no las voy a ocupar porque no quiero. Voy a ocupar cualquier marcador negro. Verdad que no tenía Sharpie, yo ocupo de pizarra. Casi todo ocupo de pizarra. Bueno, vamos a empezar a hacer las orejitas, todo. Aquí tengo un modelo, yo misma lo hice en una cosita redonda. Y lo hice y me quedó así. Entonces vamos a copiarlo. Bueno, hice un pequeño corte. Bueno chicos, aquí ya te lo terminé. Aquí le puse las mejillas para las orejitas. Lo hice con este destacador que le había dicho que está más clarito. No el Sharpie que yo tengo que es más oscuro. Más oscuro. Ese es el Sharpie que yo pinté en este que era rápido. Me quedó como un Pikachu, no me queda. Se me queda más bonito. Bueno, aquí quedó listo nuestro estuche. Según la manualidad. Lindas, hechas. Y más adelante voy a hacer lo que voy a llevar al colegio, los materiales o cosas. O voy a hacerlas en mis próximos videos, que hay video de qué se trata. Bueno, me despido. Antes de despedirme le voy a mostrar a una personita. Bueno chicos, aquí está mi perrita. Bueno, ahora sí me despido. Denle like, un favorito y un suscríbete. Eso para mí es lo mejor. Bueno, más un suscríbete. Porque ayer empecé mi canal nuevo de manualidades. Así que ojalá que le den un like y un suscríbete y un favorito. Bueno, bye.